hegemòniques en aquest procés, en aquesta nova Constitució i en tot el procés constituent, perquè hem de sentar unes bases socials, unas bases de justicia. Sin independencia no hay cambio social posible. Mientras seamos comunidades autónomas españolas, las posibilidades de alcanzar la justicia social son cero. But independence for us is not about identity or waving flags. It is about having the power over our own lives. We want the powers to create fairness, equality and social justice.